Wel, pnawn da iawn i chi gyd. A chroeso i'r gar, ac i gyfyrddin ac i theatr y Halliwell, ac i gyfarfodydd Blynyddol, Undeb yr Annibynwyr. Yn y braf mae i'ch croesawu chi yma, ac yn diwy'n braf i gael gweld yn gilydd. Rhai ohono ni ddim wedi gweld yn gilydd ers cyfnod hir iawn. Croeso cynnes iawn i chi bob yr un ohono chi. I ni'n mynd i gychwyn ein cyfarfodydd gyda defosiwn yng ngofal y parchedig Gethin Rhys. Gethin, fel i chi'n gwybod, yw swyddog polisi cynulliad cenedlaethol Cymru cytun. Ac wy'n siŵr y gair ein rhan i gyd ddiolch i chi Gethin am eich arweiniad arbennig i ni fel Undeb ac eglwysi yn ystod cyfnod y Covid a'r cyfnodau clo. I ni wedi bynnu'n fawr iawn arnoch chi. Diolch yn fawr iawn, Gethin, a chroeso cynnes i chi yma prynhawn yma. Diolch yn fawr iawn. Credu bod Gethin yn ei law. Wel, diolch Llywydd, a diolch am y gwahoddiad i arwain yn myfyrdodau beiblaeth ni eleni pnawn yma a bore fory. Mi fydd yn myfyrdodau beiblaeth eleni yn troi at lyfr datguddiad. Ffordd rhyfedd i ddathlu canmlwyddiant a hanner yr Undeb, meddech chi. Mae llawer i gystion, a hyd yn oed llawer i esboniwr wedi ame a yw'r gweledigaethau dramatig hyn yn heiddi lle yn y Beibl Cristnogol. Mae T.F. Glasson, darlithydd ar y pryd yng Ngholeg yr Annibynwyr Saesneg yn New College, Llundain, yn yr esboniad ar y New English Bible, yn bryn iawn i ganmoliaeth o'r testun. Fe ddywed am y penodau apocalyptaidd 6, 1 ar 15, sef, a fanna dwi'n mynd i gychwyn pnawn yma, chwybyddio chi, a dwi'n dyfynnu yn y Saesneg, it must be admitted that these central chapters do not convey as much to a modern reader as chapters 1 to 5, y llythyron at yr eglwysi, and have not the same enduring value. Ac fe ddywed am benod 19, y disgrifiad o gwymp terfynol Babylon Fawr, byddwn ni'n troi at hwnnw bore fory, fe ddywed, there is hardly a phrase which is specifically Christian. A dilyn yr un trywydd, mae llawer o Gristnogion Protestanaidd o Luther ymlaen wedi awgrymu y gellid neu yn wir y dylid hepgor llyfr datguddiad o'r Testament Newydd yn llwyr. Dyna wnaeth y Cymro John Henson wrth lunio i gyfieithiad Saesneg Good as New. Mae'n cynnwys Efengil Thomas, ond yn hepgor datguddiad, gan ddweud yn y rhagair, Revelation is contrary to the mind of Jesus. I eraill sydd falle ddim eisiau mynd cweith mor bell a hynny, mae'r llyfr yn syml iawn yn rhy dreisgar i'w ddarllen yn enwedig yngwydd y plant. Fe all, fel mae S4C yn dweud ar ddechrau cymaint o'i rhaglenni dyddiau yma, fe all beri pryder. Ac yn wir, dyna fi fy marn unau, mae rhaid i mi gyfaddau am lawer o ngweinidogaeth. Ond bellach, fe des i gredu fod y llyfr hwn yn eithriadol o berthnasol i'n sefyllfa ni heddi. Nawr, te newid da yw, does dim angen i mi fynd ar ôl cwestiynau ynghylch awduraeth, cyfansoddiad a chyfeiriadaeth gyfoethog llyfr datguddiad, gan fod gennym yn Gymraeg esboniad ardderchog Catrin Harf-Williams, yr esboniad gorau i'r fath i mi ddod ar ei draws, a dwi wedi darllen dwsinau o esboniadau ar y datguddiad erbyn hyn, a hwn yw'r gorau mewn unrhyw iaith dwi'n medru ddarllen. Felly gael cyfeirio chi yno am ymdriniaeth lawn a thrylwyr ar y materion hyn, a hynny yn y Gymraeg. Ond er pob parch i Catrin, mi fydda i'n mynd ar hyd llwybr arall heddiw a fory, sef yr hyn a geir mewn esboniadau megis Unveiling Empire gan Wes Howard Brooke ac Anthony Gwither a Resisting Empire gan Wes Daniels. Mae diwynyddiaeth nhw i dehongliad nhw o lyfr datguddiad yn asio gyda gwaith ECOM dros y blynyddoedd diwetha. Y bydd Undeb hwn yn rhan ohono ac yn wir i ni'n mynd i glywed mwy amdano fe gan Fiona Gannon y prynhawn yma. Trwy'r cynllun niffia,
trefn economaidd newydd a der diwynyddiaeth yr ymerodraeth. Oherwydd bywyd dan fawd yr ymerodraeth Rufeinig yw cefndir digamsyniol llyfr datguddiad. Nawr, mae'r math o hanes am yr ymerodraeth Rufeinig a ddysgur yn yn hysgolion ni a mewn mannau hanesyddol megis Caer Llion yn dueddol o bwysleisio rhinweddau'r ymerodraeth honno i chyflawniadau technolegol a gwyddonol, y celfyddyd cain megis y lloriau mosaic a'r Cyflwyniad, yr athroniaeth a'r gyfreitheg, y cyfathrebu anhygoel mewn gwirionedd mewn oes cyn-drydanol ar draws cyfandir Ewrop a Gogledd Affrica. Hynny yw rhyw amrywiad ar y thema What did the Romans ever do for us? In ni'n dueddol o gael. Ond i'r bobl oedd yn byw trwy'r profiad ar y pryd, mi oedd yna agweddau eraill tipyn llai dymunol. Mi oedd yr ymerodraeth Rufeinig yn eithriadol o dreisgar. Roedd gan filwyr Rufeinig yr hawl i ddefnyddio trais yn erbyn y bobl frodorol, hynny yw pawb o ddim yn ddinesydd Rufeinig, yn gwbl fampwyol ac yn cario arfer a lleladd ar ymrantiad. Roedd dinasyddion Rufeinig yn aml yn byw ar wahân i weddill y boblogaeth y tu ôl i furiau castellog, ac wrth gwrs, dyna beth sydd wedi goroesi a dyna beth ni'n mynd i weld mewn llefydd fel Caer Llion. Roedd bod yn ddinesydd Rufeinig yn eich gwneud chi'n freintiedig. Cofiwch, gymaint yr oedd yr apostol Paul yn pwysleisio i statws fel dinesydd wrth wynebu efledigaeth. Unwaith i ni deall hyn, mae llawer o ieithwedd a dalweddau treisgar ag eithafol llyfr datguddiad yn dod yn fwy dealladwy. Os oedd yr ymerodraeth yn dreisgar ac yn gryf, yna gellu dychmygu i chwimp dim ond mewn termau tebyg, a chyda chymorth dwyfol. Mae yna lawer yn gyffredin rhwng yr ymerodraeth Rufeinig a'n hoes ni. Mae yna o hyd wrth gwrs ymerodraethau sy'n taflu o un genedl ac yn mynd ati o resgyn cenhedloedd eraill. Rwsia wrth gwrs yw'r enghraifft amlycaf ar y funud yma. Ond mae yna resgyn sy'n digwydd ar ffurfiau eraill hefyd, heb o reidrwydd i'r grym milwrol ddod i'r wyneb i fod yno yn y cefndir bob tro. Trwy rym diwylliant ac yn bennaf oll arian, yma rhan fwyaf o'r esgyn yn digwydd heddi. Mae cynllun Belt and Road China, enghraifft, yn gynllun ymerodraethol yn ei hanfod. Os dim angen concro gwledydd, chi jyst yn ei prynu nhw. A mae dylanwad parhaus gwledydd Prydain dros ei hen ymerodraeth hi, a'r un o daleithiau dros yr ymerodraeth na sefydlodd hi yn wleidyddol erioed, yn parhau i fod yn ddylanwad a grym economaidd. A dyna pam wrth gwrs bod y pwnc mor bwysig i ECWM, achos bod bron y cyfan o'i heglwysi wedi bod yn rhan o'r ymerodraeth Brydeinig, neu ymerodraeth Ffrainc yn achos Madagascar, neu ymerodraeth yr Unol Daleithiau yn achos American Samoa. Un o rymoedd mawr ymerodraethau yw ceisio cuddio'r hanes brodorol, neu ail ddehongli'r hanes hwnnw o borsbectif y concwerwr. Nawr, y lluniau o Alaska sydd ar y sgrin yn awr, mi allan ni fod wedi dewis dwsinau a dwsinau o enghreifftiau, ond digwydd bod wedi bod i Alaska. Fe ddaw symbolau crefyddol y bobl yn ei lunod i'w dinistrio. Fe ddaw ei hiaith yn ei sraddol, y bernif bod ei diwylliant yn gyntefig. Bydd pob ymgais ar ei rhannu wrth sefyll y concwerwyr yn dangos i treisgarwch nhw, tra bod trais y goresgynwyr yn arwrol ac yn fodd i ddiwyllio'r bobl driennus hyn. Mi wn ni yn bersonol gan i mi gydweithio gydag ymhen Rhys. Gymaint yr oedd trosi hanes Madagascar gan David Griffiths i'r Falagaseg erbyn yr Undeb diwetha yn Abereiron wedi olygu i mi arfer abe ar esoa. Wrth iddo chi sy'n ein aber yn gwybod i fod yn wrth dysgedig a diwylliedig, ond wrth iddo ddysgu am y tro cyntaf pethau am hanes i genedl ei hun,
nad yw'n cael ei ddysgu hyd heddiw yn ei hysgolion. Diolch i'r Undeb am drefnu hynny. Dwi'n gwybod ydy'r gyfrol Gymraeg ar y stondin lyfrau? Do, dydw i ddim. Gallwch chi archebu trwy T. John Penry, mae'n siŵr gen i. Heb hanes, mae'n anodd dychmygu dyfodol, ac yn anodd fyth dychmygu dyfodol y tu hwnt i fyd-olwg yr ymerodraeth. Dyna pam felly mae'n cymryd rhyw fath o alltudiaeth neu encil ar batmos a gweledigaethau go syfrdanol gan Dduw i Iowan allu dychmygu hynny. Ond mae e'n gwneud, ac fe glywn ni nawr wrth i Elin awr ddarllen, sut mae'r dyfodol hwnnw i ddechrau, gyda dinistyr yr ymerodraeth sy'n dallu pawb a phob un rhag i gorffennol a'i dyfodol. Paratodd y 7 angel, yr oedd y 7 utgorn ganddynt i'w seinio. Seiniodd y cyntaf i utgorn, yna daeth cenllysg a thân yn gymysg a gwaed, ac fe'i bwriwyd ar y ddeiar. Llosgwyd treian o'r ddeiar, llosgwyd treian o'r coed, llosgwyd pob porfa las. Seiniodd yr ail angel i utgorn. Yna taflwyd i'r môr rhywbeth tebyg i fynydd mawr yn llosgu'n dan. Trodd treian o'r môr yn waed, a bu farw treian o greaduriaid byw y môr, a dinistriwyd treian o'r llongau. Seiniodd y trydydd angel i utgorn. Yna syrthiodd o'r nef seren fawr yn llosgu fel ffagl. Syrthiodd ar dreian o'r afonydd ac ar ffynhonnau'r dyfroedd. Enw'r seren yw wermod, a throdd treian o'r dyfroedd yn wermod, a bu farw llawer o bobl o achos chwerwyr dyfroedd. Seiniodd y pedwerydd angel i utgorn, yna trawyd treian o'r haul, a threian o'r lleiad, a threian o'r ser, nes tywyllu treian ohonynt, ac ni bu dim golau am dreian o'r dydd, a'r un modd am dreian o'r nos. Edrychais a chlywais eryr yn hedfan yng nghanol y nef, ac yn llefain a llais uchel. Gwai, gwai, gwai drigolion y ddeiar, o achos seiniau'r utgyrn eraill, y mae'r 3 angel eto i'w seinio. Ac wrth i'r utgyrn a'r gwai seinio, does dim rhaid meddu ar ormod o ddychymyg i weld yn y bennod hon tanau gwyllt yn dyddiau ni, a sideiddio'r moroedd, difwyno dŵr yfed, heb sôn am ladd treian o greaduriad y môr. Yn wir, mae'r ddynoliaeth wedi llwyddo i ladd 2 dreian o greaduriad y môr ers 1950, heb gymorth yr angel na'r utgyrn. A wedyn ni, os darllenwch chi mlaen yn llyfr y datguddiad, mae'r locustiaid, pennod 9, y llifogydd, pennod 12, a diflaniad yr ynysoedd, yr unfed bennod ar 15. Os rhywbeth, mae'r byd go iawn yr un ni'n byw ynddo heddiw yn fwy brawychus, yn fwy teilwng o beri pryder, nag unrhyw beth yn llyfr datguddiad. Ond fedrwn ni ddim cuddio'r byd presennol oddi wrth yn plant. Felly pam cuddio llyfr datguddiad oddi wrthyn nhw? Nawr, rhag bod unrhyw gamddealltwriaeth, dydw i ddim yn credu bod Iowan a'r Patmos wedi rhagweld yr argyfwng hinsawdd yn ei holl fanylder 2000 o flynyddoedd yn ôl. Yr hyn wnaeth Iowan oedd deall beth yw canlyniad y ffordd ymerodraethol o fyw.
Fe welodd a'i lyged ei hun, beth yw pen draw yr ysfa am fwy o rym, mwy o arian, mwy o gyfoeth, mwy. Fe welodd erchyllderau tu hwnt i'r rhai, y bydd ymerodraeth Rufeinig hyd yn oed yn gyfrifol amdanyn nhw. A deall mae'r cyfeiriad hwnnw y byddai'r byd yn mynd, pen na fyddai'n troi at Crist. Mae'n ddaflu'n tywyll. Mae llawer o Gristnogion, fel ni wedi gweld gynne, wedi troi oddi wrth datguddiad oherwydd y tywyllwch didew sydd ynddo fe. Mae yna eraill wrth gwrs sydd wedi cael ei denu at y weledigaeth gan weld cyfle i frawychu pobl i mewn i'r deyrnas. Pan oeddwn ni yn gynhadledd COP26 yn Glasgow fis Tachwedd diwethaf yn trafod yr holl argyfyngau yma, fe glywson ni ddigon yn y gynhadledd ei hun am greaduriad y môr, locustiaid, tannau gwyllt a diflaniad yr ynysoedd. Ond ar strydoedd Glasgow, mi oedd yna grŵp Cristnogol yn darllen trwy uchel seinydd a mi oedden nhw wedi bachu ar uchel seinydd go effeithiol, y darnau hyn o lyfr datguddiad, nid er mwyn cefnogi'r gynhadledd yn ei gwaith, ond er mwyn dweud bod y gynhadledd yn wastraff amser. Oherwydd ewyllus diw yw hyn i gyd, y cyfan wedi i'w rhagweld gan Iowan, a'r unig beth fedrwn ni wneud yw wedi farhau a throi at Grist. A throi wrth gwrs at ei heglwys nhw yn benodol, ac nid eglwys annibynnol Gymraeg. Mae honni. Yn wir, mae'n rhan o baradocs llyfr datguddiad fod y math o Gristnogion a mudiadau Cristnogol sy'n gweld ofnadwyeth newid hinsawdd ac yn ymgyrchu amdano yn dueddol o hyd i guddio rhag ofnadwyeth llyfr datguddiad a throi yn lle hynny at yr Efengylau a godbraffwydi'r Hen Testament am ei hysbrydoliaeth feiblaidd. Ar y llaw arall, mae'r math o Gristnogion sy'n dynesu at ofnadwyeth llyfr datguddiad yn barod iawn i ymdrybeiddi yn y gwaed a'r holl ddarluniau erchyll ar y cyfan o hyd yn wfftio neu o leiaf yn diystyrru newid hinsawdd. Mi oeddwn ni mewn cynhadledd enwad arall yma yng Nghymru ar-lein y llynedd pan ofynodd un gweinidog ordeinedig yr enwad hwnnw yn y chat pam nad ydym ni'n ymddiddori yn yr argyfwng ysbrydol sydd o'n cwmpas yn hytrach nag yn yr argyfwng hinsawdd gan osod dyfynodau amlwg o gwmpas y geiriau argyfwng hinsawdd. Wel, oes rhaid i ni ddewis rhwng cymryd yr argyfwng hinsawdd o ddifri a chymryd llyfr datguddiad o ddifri? Ai dau fydolwg hollol wahanol ar derfyn bywyd y ddynoliaeth yw'r rhain heb ddim gorgyffwrdd rhyngddyn nhw? Oes rhaid i ni ddewis rhyngddyn nhw? Neu a yw cyd-destun Iowan yn yr ymerodraeth Rufeinig? A'n cyd-destun ninnau heddiw yn yr ymerodraeth gyfalafol yn golygu y gallwn ni gymryd y llyfr a'r gwirionedd gwyddonol o ddifri y ddau yr un pryd. Neu roi e ffordd arall, a'r argyfwng hinsawdd yw'r argyfwng ysbrydol. Yr argyfwng ysbrydol yw, neu o leia canlyniad yr argyfwng ysbrydol yw yr argyfwng hinsawdd. Wel, dyna fydd yn cwestiwn ni bore fory. Nawr te dwi yn ymwybodol bod na fynd a dod yng nghynadledd yr Undeb, falle na fydd pawb sydd yma prynawn heddiw yn bresennol bore fory. A beth sy'n pyslan a ddylen ni jyst gadael chi yn y fan yna, yna lle eich temtio chi nôl fory, neu eich digaloni chi yn eich absenoldeb. Fe ddewises i rhyw gyfaddawdi ac yn i'n mynd i ganu emyn yn y funud y prynhawn yma sydd hefyd yn spoiler ar gyfer myfyrdod bore fory. Gan fod yr emyn yma yn cynnwys, yn y marn ni beth bynnag, un o gwpledu mwyaf emynyddiaeth Gymraeg.
A'r hyn wy'n credu, dyma'r spoiler, a'r hyn wy'n credu yw calon neges llyfr datguddiad i'n dyddiau ni, fel ag yr oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae nos a diw yn llawer gwell na golau ddydd a diw ymhell. Fe ganwn ni'r emyn sy'n mynd i fod ar y sgrin, gobeithio ymddiried wnaf yn yw died ydy'r nos. Daw i addewid fel golau sefend los, mae nos a diw yn llawer gwell na golau ddydd a diw ymhell. Os chi'n gallu sefyll, fe safon ni ganu. Eisteddwch. A gadewch i ni gweddio. Nefel dad, i ni'n codi'n llef atat o nos ein dyddiau ni. I ni'n gweld yn ymeddyliau lluniau'r dinistyr yn Wcrain. I ni'n gweld y llif o ffoaduriaid ar draws Ewrop. A'r llif o ffoaduriaid ar draws bob cyfandir yn y byd. I ni'n gweld difwyno'r morhoedd. Y ynysoedd yn diflannu. Y newyn a ddaw gyda'r locustiaid. Y llifogydd gan weddion arbennig ar hyn o bryd dros bobl Sydney. Ac eto, yng nghanol yr ofnadwyeth gyda'n llygaid a'r agor, fe ymunwn a Iowan 2000 o flynyddoedd yn ôl ar Ynys Patmos, ac fe godwn yn llef ger Dyfron. Ymddiried wnawn yn niw, died ydy'r nos. Daw i addewid fel golau serend los.
Mae nos a diw yn llawer gwell na golau ddydd a diw ymhell. Ymddiried wnawn yn niw trymed ydy'r groes. Cael yn llethu bron gan ing a chwerw loes, cawn nerth gan ddiw o ddydd i ddydd i gario'r groes yng nghymorth ffydd. Ymddiried wnawn yn niw ar lwybrau blin a serth. Yn anawsterau'r ffordd daw i ni fwy o nerth. Cawn gwmni'r plant drwy'r anialmaeth, a chroeso'r tad ar ben y daith. Boed felly, nefel dad, yn yr undeb hwn, y mywyden heglwysi, y mywyd yn cenedl ac y mywyd y byd. Boed felly. Amen. Wel, gair yn rhannu gyd. Diolch yn fawr iawn i chi Gethin. Dechrau arbennig iawn i'r cyfarfodydd yma. Diolch o galon. A diolch hefyd i Heather am